Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Nabiyina Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dipanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita sentiasa di bawah lindungannya dan bimbingannya, diberikan kemampuan untuk melaksanakan segala seruannya dan meninggalkan segala larangannya. Lebih daripada itu, semoga Allah campakkan di dalam hati kita perasaan suka, gembira, mentaatinya, dan rasa takut serta gerun menderhakainya. Dipohonkan juga jika ada di antara kita yang sedang ditimpa musibah, apapun musibah yang menimpanya, agar Allah memberikan dia kesabaran, siapa saja di antara kita jika ada yang masih terleka dan terlena dalam hidup, semoga Allah berikan dia kesedaran akan tujuan dia diciptakan. Jika ada di antara kita yang sedang bergaduh, mempunyai masalah silaturahim sesama muslim, mudah-mudahan Allah damaikan dan satukan hati-hati mereka, dan sesiapa jika ada di antara kita yang masih jahil tentang agamanya, semoga Allah beri dia kefahaman, ilmu yang benar bagi memandu kehidupannya. Amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kita akan teruskan siri tadabbur kita Suratul Furqan, dan ayat terakhir yang kita pelajari, yakni ayat yang ke 66. Ayat 26.
Saya ingin menambahkan penjelasan saya tentang ayat 26. Dan ini sebenarnya bukan penambahan, tetapi untuk menunaikan janji apa yang telah saya janjikan, yang keterangannya masih tergantung. Ada sesuatu yang saya telah janjikan tapi terlepas pandang, ya karena ingatan saya bermasalah. Ya, ini ada masalah di dalam ayat yang ke-26, di mana dalam ayat 26 Allah memberitahu kita al-mulku yauma idzinil haqqu lirrahman, yang terjemahannya segala kekuasaan tanpa kecuali. Kemampuan bercakap, kemampuan berbuat, kemampuan duduk, berdiri, berjalan, apa sajalah. Pada hari kiamat nanti, semuanya adalah di tangan Ar-Rahman. Bermakna, kuasa mutlak yang dimiliki oleh Allah, Allah akan tunjukkan kepada seluruh makhluknya pada hari kiamat nanti. Ini sesuai dengan firman Allah dalam surah Al-Fatihah, Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin, di mana Allah itu adalah Malik, yang menguasai, yang merajai, yang memiliki hari pembalasan. Hanya saja masalahnya, ya mas sekalian, kenapa Allah tekankan bahawa kekuasaan mutlaknya itu berlaku di akhirat dalam dua ayat ini? Bukankah di dunia pun Allah punya kuasa yang mutlak? Betul ya? Bukankah di dunia pun Allah punya kuasa yang mutlak? Di mana dalam ayat Allah Allah ajar kita, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka wa tasha wa tanzilul mulka tasha. Jelas sekali itu. Ya Allah, zat yang maha memiliki, menguasai segala kekuasaan, Engkau beri kekuasaan pada siapa yang Engkau kehendaki, dan Engkau akan tarik, akan cabut kekuasaan daripada sesiapa yang Engkau kehendaki. Jadi di dunia ini, jika ada orang yang punya kuasa, sama ada kuasa memerintah ke, kuasa cakap ke, kuasa berjalan ke, kuasa duduk, itu kerana pemberian Allah. Kan begitu kan? Karena itu kuasa pemberian Allah, kekuatan yang diberikan, jatuh pulang pada Allah. Bagi sesiapa yang Allah berikan, adalah jamaah datang kemari bukan pasal kekuatan kita, kesihatan itu Allah yang bagi. Maknanya di dunia pun kekuasaan Allah ni mutlak, gitulah. Yang lain selain Allah lemah. Di akhirat demikian juga. Pertanyaannya, kenapa Allah hanya memberitahu kita bahawa kekuasaannya yang mutlak itu hanya di akhirat? Bukankah di dunia pun Allah punya kuasa yang mutlak? Begitu maksudnya. Faham ya itu bahasanya? Jawabannya jamaah sekalian begini. Di dunia, walaupun di dunia ini segala-galanya lemah selain Allah. Saya boleh berdiri itu pun karena Allah beri saya kekuatan untuk berdiri. Kalau kekuatan saya untuk berdiri ini Allah cabut saat ini juga, saya jatuh. Ya. Kemampuan saya bercakap sekarang ini pun kekuasaan yang Allah berikan kepada saya.
Jika Allah tarik saat ini juga, bisu saya. Dan lain sebagainya. Jangankan saya, bumi, langit dan isinya, kan, boleh berjalan seperti mana yang kita lihat sekarang kerana kuasa Allah. Di dunia kuasa Allah mutlak. Tapi kenapa seakan-akan ya, ka'anna itu seakan-akan lah. Ka'anna mulkallahi fid dunya la yakunu zahiran. Seolah-olah, seakan-akan kuasa mutlak Allah di dunia ini tak nampak. Contoh, Allah suruh kita buat, tapi tak semua orang buat. Kan? Allah suruh tinggal larangannya, tak semua orang tinggalkan. Macam tak ada kekuasaan untuk menguatkuasakan kuasanya. Betul ya? Allah kuasa. Jadi kalau ada pertanyaan, katanya Allah kuasa. Kalau kuasa, kenapa ada yang disuruh didegil? Kenapa tak ketuk aja? Jadi kenapa tak ada penguatkuasaan? Macam tak ada, tak nampak. Mau buat sesuka hati ke apa ke tak. Ini di dunia seakan-akan ya, bukan hakikat ya. Yang kita lihat macam itu. Kerana jemaah sekalian, di dunia kuasa Allah kurang begitu ketara bagi sesetengah orang, seakan-akan kuasa Allah ini tidak mutlak di dunia kerana satu, di dunia ini yakni ada taklif. Ada perintah dan larangan daripada Allah yang mesti kita patuhi. Taklif. Dunia tempat beramal, dunia tempat berusaha. Ada taklif. Taklif itu yakni sama ada ia berupa perintah atau ia berupa larangan yang mesti ditinggal. Itu namanya taklif. Dan orang yang dapat taklif namanya orang yang menerima taklif. Kita ni taklif, dapat taklif atau tidak ya kita? Nah, orang macam kita yang dapat taklif, manusia tadi namanya mukallaf. Betul? Mukallaf. Banyak sekali dalilnya dalam Al-Quran. Ambillah satu contoh firman Allah di dalam surah Al-Mulk. Ayat yang kedua. Alladzi khalaqal mauta. Teruskan. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah zat yang telah menciptakan kematian dan kehidupan itu ada tujuan dia. Tujuan dia kerana dia liyabluwakum, hendak menguji kamu. Ayyukum ahsanu amala, siapa di antara kamu yang paling baik. Macam ujian. Tujuannya untuk mengetahui siapa yang paling pandai, paling cemerlang, paling hebat. Sekarang coba, kalaulah kita yang sedang diuji untuk mengetahui siapa yang terbaik daripada kita, tapi kita tidak diberi nombor 2. Namanya hurriyatul ikhtiar. Kita tidak diberi hurriyatul ikhtiar. Apa hurriyatul ikhtiar? Hurriyatul ikhtiar maknanya kebebasan memilih. Hurriyatul ikhtiar itu kebebasan memilih. Allah suruh kita buat, lalu Allah kata terpulang pada hang. Hang nak buat ke? Tak buat? Sila. Tapi aku kata, Allah kata, kamu mesti buat. Allah larang kita melakukan satu perbuatan.
Kemudian Allah kata, tapi walau bagaimanapun aku bagi kamu pilihan. Mau tinggalkan larangan aku kah? Atau kamu mau buat terpulang? Artinya kita diberi kebebasan untuk memilih sama ada nak apa ni? Nak laksanakan taklif atau tidak. Sebab itu kerana adanya kebebasan memilih inilah seakan-akan kuasa Allah tidak ketara, tidak mutlak. Lihat contohnya kebiasaan memilih ini. Kalau yang atas tadi contohnya dalam surah apa tadi? Al-Mulk ayat 2 contoh ajalah, yang lain ada. Tentang khuriyatul ikhtiar jamaah sekalian di dalam surah Al-Kahfi. Ayat 29. Macam mana bunyinya surah Kahfi ayat 29? Ya, baca dari ayat pertama lah. Kalau terus surah tak ingat, kerana alhamdulillah. Al-haqqu qulil haqqu min rabbikum. Katakanlah ya Muhammad, al-haqqu, segala kebenaran itu datangnya dari Tuhan kamu. Ingat, semua kebenaran itu datang daripada Allah. Allah sumbernya. Walaupun mungkin yang menyampaikan kepada kita mungkin kanak-kanak. Budak itu begitu. Umurnya jauh lebih muda daripada kita. Pakcik, makcik, kakak, aunty, uncle, atuk, wan, Tok Ki, Tok Mi. Solat 5 waktu tu wajib hukumnya, fardu. Tak solat dosa masuk neraka. Takkan kita kata awak budak mana tahu. Benda itu betul. Kebenaran datang daripada Allah. Walaupun mungkin yang menyampaikan kepada kita orang yang kita anggap lebih rendah daripada kita. Jangan tolak kebenaran yang datang dari Allah hanya kerana yang menyampaikan pada kita, yang memberitahu kepada kita orang yang kita anggap salah itu. Al-haqqu min rabbikum, Allah kata. Katakan kebenaran itu dari Allah. Walaupun kebenaran itu daripada Allah, dan kebenaran itu mesti buat atau tidak? Kebenaran mesti. Bila Allah perintah, maknanya kebenaran. Adakah kita mesti buat? Mesti. Apabila larangan Allah, pasti satu kebenaran. Apa larangan mesti ditinggal? Mesti. Perintah Allah, larangan Allah itu kebenaran mutlak. Karena ya kebenaran mutlak, kita wajib mematuhinya. So taklif hukumnya wajib ya. Taklif ini hukumnya wajib. Siapa yang tinggal perintah, dosa. Siapa yang langgar larangan, dosa. Sebab wajib. Tetapi walaupun wajib dan Allah beritahu apa risikonya bila kita tak patuh, kita diberi kebebasan untuk memilih. Jadi Allah berfirman apa? Walaupun kebenaran ini semua yang datang pada aku, kata Allah, faman syaa falyu'min. Apa artinya tu? Tengok ayatnya. Supaya nanti lain kali boleh berhujah sendiri. Faman syaa falyu'min. Apa artinya? Maka siapa sahaja syaa, yang menghendaki, yang berkehendak, yang maulah, falyu'min. Dalam ia ya, siapa yang mau beriman, berimanlah. Ini perintahku, kamu wajib buat. Walau bagaimanapun terpulang pada kamu lah. Kalau kamu nak buat, buatlah. Siapa dari kamu yang tak nak buat? Tinggal aja. Wa man syaa falyakfur. Tengok sambungannya. Apa tu? Dan siapa saja yang syaa, berkehendak, falyakfur, adalah kufur. Artinya inilah yang dimaksudkan kita diberi kebebasan memilih. Tetapi jangan lupa,
Walaupun kita diberi kebebasan untuk memilih, sama ada nak memilih patuh ke, tak patuh ke, memilih untuk buat suruhan ke, tinggal suruhan ke, memilih untuk tinggal larangan ke, langgar larangan ke, Allah dah beritahu. Inna a'tadna, sesungguhnya kami telah sediakan li zalimin, bagi orang yang zalim. Orang zalim di sini maksudnya orang yang macam mana? Orang yang lakukan taklif atau tidak? Tidaklah. Walaupun Allah beri pilihan, taklif aku wajib kamu lakukan, tapi terpulang pada kamu nak buat atau tidak. Kemudian kita, kalau begitu terima kasih ya Allah kerana kau bagi pilihan, nak terpulang lah, nak buat ke tidak, suka aku. Lalu Allah jawab, ya, tapi ingat, siapa saja yang zalim, zalim makna tak buat, tak laksana taklifku, inna atani zalimin naran ahata bihim suradikuha, kami sediakan bagi orang zalim itu api naron, api neraka, ahata bihim suradikuha, yang gejolaknya, bahangnya ya ringkas kata dibakarlah. Walaupun aku bagi pilihan pada kamu, sama ada nak patuh atau tidak, bila kamu memilih untuk tidak patuh, aku bakar lah. Kan begitu maksudnya. Wa yastaghithu, dan jika mereka minta minuman kerana dahaga, haus, lalu minta minum di neraka nanti, yughathu bima'in kal muhli yasfil wujuh, mereka akan diberi minuman daripada air kal muhli, air yang apa tu? Seperti jamaah tahu bubur apa tembaga? Jadi sesekali buat bubur keluli. Keluli itu dibuat bubur. Suruh minum. Agaknya boleh sampai ke perut atau tidak ya? Minum bubur. Minum sup keluli. Lidah pun dah berlubang tekak. Itu minuman dia di neraka. Jadi walaupun kita diberi kebebasan memilih, mau kufur pun Allah kata sila, aku tak paksa, itu pilihan kamu. Mau beriman pun sila, aku tak paksa, itu pilihan kamu. Hanya saja jika kamu memilih kufur, aku masukkan kamu dalam neraka. Apabila kamu memilih untuk beriman, kami masukkan dalam surga. Sebab itu di dunia seakan-akan undang-undang Allah, perintah Allah, macam tak ada penguatkuasaan. Law enforcement tak nampak kan? Allah suruh senyap, ada orang bising. Allah suruh cakap jujur, ramai orang bohong. Allah suruh puasa, ramai malah yang buat kenduri. Jadi mana apa kuasa Allah di dunia ni? Ramai orang menentang Allah, hidupnya senang lenang. Sehingga kadang-kadang mungkin bagi kita yang tak faham betul lah makna ini, mungkin kita begini, mana ya orang tu jahat tapi kenapa hidupnya Allah bagi senang? Wah, jahat dia. Kenapa dia sihat tak pernah sakit, untung tak pernah rugi, berjaya tak pernah gagal? Sementara dia yang baik, yang patuh, sakit tak pernah. Kita seakan macam menyuruh Allah, ya Allah kuat kuasakanlah undang-undangmu. Dia jahat ya Allah, dia musuh kamu. Sepatutnya ya kamu, kita yang bengkak. Allah tahulah itu kuasa Allah. Bila Allah nak menyiksa hambanya, bila ini di dunia memang macam tu kan, di dunia. Jangan terpedaya. Bukan bermakna Allah tidak kuasa. Allah tidak Allah memberikan kepada manusia nih khuriatul yani. Tetapi jangan sampai kita salah menggunakan kebebasan memilih itu. Mentang-mentang Allah beri pilihan, nak kufur sila, nak mukmin sila, lalu orang memilih untuk kufur dengan alasan kebebasan. Kebebasan dengan alasan kebebasan. Kan sekarang banyak orang memperjuangkan kebebasan.
mau apa. Allah kata kalau kamu nak kahwin tu kahwinlah yang lawan jenis. Ya, kalau nama kamu kan Adam, carilah si Hawa. Macam tu maksudnya. Ini Adam cari pasangannya Adam. Ya tak jadilah. Adam tu pasangannya Hawa. Ini Adam cari pasangan Adam. Hawa tu apa namanya? Maryam. Ya cari pasangan tu janganlah Maria. Kan itu alasan LGBT. Ini kebebasan, hak asasi. Wah, itu salah. Dia lupa. Seakan-akan betul aku bagi kebebasan ke kamu untuk langgar larangan aku atau tinggalkan atau patuh. Ini perintahku. Betul aku beri kebebasan kepada kamu untuk patuh atau tidak. Tapi kan ayatnya akan dibaca sambungannya ya. Walaupun tadi Allah berfirman, "Faman syaa'a falyu'min." Siapa yang menghendaki, hendaklah ia beriman. Wa man syaa'a falyakfur, dan siapa yang berhendak sila ia. Jangan berhenti di situ baca ayatnya, kena baca sambungannya. Kami sediakan neraka bagi orang yang zalim. Bagi yang tak laksanakan taklif, kami humban dalam neraka lah. Jadi orang masuk surga atau masuk neraka kelak itu atas dasar mana? Pilihan kan? Coba kalau di dunia Allah tak bagi pilihan. Semua telah dipaksa oleh Allah. Mau baik, mau buruk, 100% paksaan daripada Allah. Bukan atas pilihan kita. Lalu yang baik dimasukkan dalam surga, yang jahat masuk dalam neraka. Apa jadi nanti di akhirat? Apa kata yang masuk neraka? Protes. Ya Allah, kenapalah engkau masukkan kami dalam neraka? Ya, sebab dahulu kamu jahat. Bukankah kami jahat dulu? Itu pilihanmu ya Allah, engkau paksa kami jahat. Coba macam mana? Maha suci Allah daripada kena protes hambanya. Itu keadilan. Berbeza dengan hari akhirat. Nah, kalau di akhirat jemaah sekalian, akhirat itu bukan negeri taklif. Tak ada. Taklif akhirat ada tak tidak? Taklif. Ada tak perintah ke larangan di akhirat? Tak ada. Akhirat itu yakni negeri hisabun. Apa hisab? Perhitungan amalan. Wal jaza, hisabun wa jazaun. Jaza maknanya balasan. Apa yang kita pilih di dunia, kita pilih buat, kita pilih tak buat, kita buat itu, nanti dah akan dikira, dihisab, diaudit oleh Allah. Setelah diaudit, dihisab oleh Allah, lalu diberi balasan sesuai dengan ini akhirat. Di akhirat taklif sudah tidak ada, kebebasan pun sudah dicabut. Sebab itu di akhirat nanti kuasa Allah begitu ketara sekali. Ketara sekali. Sehingga setelah kita pelajari, malaikat pun berbaris. Senyap, tak ada yang berani berkata-kata. Kalau ada yang nak cakap pun kena mendapat izin daripada Allah. Selepas diizinkan bercakap, itu pun mesti bercakap yang benar. Cakap benar pun tak boleh kuat-kuat. Kena hamsa. Apa tu waris dalam surah Taha? Hamsa maknanya? Dengan suara yang itulah, suara kain baru yang kalau kita pakai kain baju baru, kain yang tapi kain jamata lah, sampai jamah pakai sutera tak bunyilah. Coba yang pakai yang mana sangat Allahu Akbar. Di dunia tengok. Kadang yang cakap kuat-kuat bukan cakap elok, yang tak elok pun kuat-kuat cakapnya. Itu di dunia karena diberi pilihan. Tapi ingat, nanti ada hisab, ada jaza. Tuh, paham ya? Jadi dalam memahami Maliki Yaumiddin, dalam memahami Al-Mulkul Yaumaidil Haqqur Rahman, kenapa Allah hanya tekankan bahawa kekuasaan yang mutlak itu di akhirat. Di dunia kenapa Allah tak kata begitu? Sedangkan Allah, kuasa Allah meliputi dunia dan akhirat.
Dalam bahasa mudah, seakan-akan kuasa Allah di dunia. Allah ada kuasa, tapi macam tak ada kemampuan untuk menguatkuasakan kuasanya. Seakan-akan. Seakan-akan di dunia ini Allah punya kuasa yang besar, tapi macam tak ada kemampuan untuk menguatkuasakan kuasanya. Seakan-akan ya, ka'anna. Karena inilah sekarang ni taklif, kita masih ada taklif, dan kerana ada hurriyatul ikhtiyar, ya, terjemahan bebas, kebebasan memilih lah. Jadi nak buat itu ke nak buat. Sebab itu dalam agama di dunia ada ayat la ikraha fiddin. Ya. Orang kafir pada zaman Nabi, orang kafir Makkah ni semenjama sekalian tidak diperangi oleh Islam. Nabi tak pernah disuruh membunuh orang kafir. Tak pernah. Nabi hanya disuruh menyampaikan kebenaran. Jika mereka menerima, yaitu habuan mereka. Jika mereka menolak, Nabi tak boleh buat apa-apa. Itu saja. Tidak akan diperangi, tidak akan dimusuhi. Habis kenapa berlaku peperangan pada zaman Nabi? Kerana Islam diperangi. Jika orang kafir ini hanya tak mau menerima, hanya menolak sahaja dan tidak mengganggu Islam, tidak mengganggu dakwah Islam, Islam tidak boleh buat apa-apa. Tak akan musuhi. Kan begitu kalau kita baca sejarah Makkah dan juga Madinah. So faham ni ya? Hanya jangan disalahgunakan. Ini jangan sekali ni kau biasa memilih ni. Sekarang ni sedang kecah ni memperjuangkan hak asasi manusia, sehingga mau buat apa pun boleh. Mana? Lah kan Allah bagi kebebasan betul, tapi baca ayat itu biar habis lah. Bak kata bahasa mudah, mengaji itu biar khatam gitulah. Ini baca Qurannya fawailul musallin, celaka bagi orang solat. Sadaqallahul azim. Coba macam mana? Jadi kenapa puan-puan tuan-tuan ni solat ditipu oleh Al-Quran? Quran awak kata celaka orang solat. Tak percaya baca. Tengok. Iyalah, kita kena tipu. Oh, rupanya baca tak habis. Demikian juga baca ayat banyak. Laisa 'alal ladzina amanu, tidak ada dosa atas orang yang beriman, harajun fima ta'imu, dari apa yang dia makan. Ada ayat Quran bunyi begitu. Tidak ada dosa atas orang yang telah beriman dari sebab apa yang mereka makan. Maknanya lalu difahami, orang mukmin ini apabila sudah menjadi orang mukmin, mau makan apa saja okey. Quran kata. Tengok. Jadi ini yang saya kata mengaji tak habis tu macam itulah. Ya. Bukan ayatnya yang salah, pemahaman terhadap ayat tu jadi salah. Betul Islam bagi kebiasaan memilih, betul, tapi macam mana sambungan ayatnya? Faham ya? Itu. Adapun di akhirat jelaslah Maliki Yaumiddin. Di akhir ni jamaah sekalian, jangankanlah mulut kita mau bercakap bla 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 suka hati, tak boleh. Al yauma nakhtimu, tolong teruskan, ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Dihafal tu ayat tu. Iya. Dia punya ketahnya pun dah lusuh, ada yang koyak tu. Maknanya Quran bagian itu koyak tu dia punya ketah. Karena seringnya dibuka kan. Pada hari itu kata Allah, pada saat itu dia hari kiamat lah. Nakhtim. Apa tu nakhtim? Khatama yahtimu. Nakhtimu ala afwahim. Kami tutup mulut-mulut mereka. Wa tukallimuna aydihim. Tangan-tangan mereka berkata-kata, bercakap. Jamaah tidak perlu macam mana tangan boleh bercakap ya. Nanti saya ada jawapannya. Wa tashhadu arjuluhum. Kaki-kaki mereka memberikan kesaksian. Didatangkan jadi saksi, memberikan kesaksian, keterangan. Bima kanu yaksibun. Mulut yang biasa di dunia digunakan untuk cakap, itu pun tutup. Tapi jangan difahami makna yang betul-betul untuk mulut ni itu kunci ya. Ada yang mahu itu, tapi saya mengikuti fahaman yang
Sebab dalam Al-Quran sebenarnya kata tu hari, dalam Al-Quran ni jamaah sekalian, bila Allah cerita tentang bercakap ni ada dua uslub, dua gaya bahasa. Ada dalam Al-Quran kata bercakap dengan lidah, alsinah tu lidah. Ada ayat yang lain Allah gunakan uslub bercakap dengan mulut. Beza kan? Cakap dengan lidah, bercakap dengan, bahasa Melayu mana yang kita gunakan ni? Cakap dengan mulut kan dengan lidah? Kalau dua-dua nanti BM fail ni. Ya, yang BM yang standard lah. Cakap dengan mulut ke cakap dengan lidah? Mulut ya? Oh, mungkinlah pasal orang, sedap mulut cakap ya. Oh, sedap ya mulut cakap. Yalah, mulut tak ada insurans. Atau dengan lidah? Cakap dengan lidah. Dalam Quran kedua-duanya diguna pakai, tetapi memberi makna yang berbeza. Bila Quran kata bercakap dengan lidah, maknanya apa yang dicakapkan tu ada benarnya, ada yang betul. Ya, ada betul. Oh, dia bercakap dengan lidah, betul tu. Tapi kalau Quran kata bercakap dengan mulut-mulut mereka, yaquluna bi afwahihim, mereka itu berkata dengan mulut mereka 100% auta. Ya. Jadi jangan bercakap dengan mulut, Quran kata tak, itu mana yang dikata itu bohong. Itulah. Nah, bila Allah berfirman pada hari itu kami tutup afwah itu mulut, maknanya apa tu? Apakah betul-betul mulut ini yang di bubur durian? Durian besar sangat, mangga kecil sikit. Bukan mulutnya di bubur mangga banyak-banyak. Afwah itu yakni simbol ni, alat untuk orang yang suruh cakap bohong. Artinya pada hari kiamat nanti kemampuan seorang pembohong di dunia pun tak mampu lagi dah. Karena kemampuan tu Allah dah tarik. Sehingga di akhirat tak ada orang yang bercakap bohong. Walaupun di dunia itu gelar pembohong. Masya Allah. Itu di akhirat tu. Bermakna khuriyatul ikhtiar sudah tidak ada. Jangankan mulut, kulit pun tengok di dalam surah Fussilat ayat 21. Surah Fussilat ayat 21. Ini betul-betul terkejut masa itu orang ni. Di akhirat nanti orang ni betul-betul terkejut habislah. Karena yang berlaku saat itu langsung tidak pernah terfikirkan oleh mereka semasa di dunia. Ayat 21 surah Fussilat. Nama surah ini fi'il madhi ya. Di dalam Al-Quran ini ada nama surah yang nama surahnya yakni dengan menggunakan fi'il madhi. Fussilat itu past tense tu. Telah Fussilat itu maksudnya telah dijelaskan. Telah diuraikan gitu. Ayatnya berbunyi macam mana? Wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Wa qalu, dan mereka manusia yang dihadapkan ke muka pengadilan Allah Subhanahu wa taala berkata. Dia bercakap, berdialog dengan li juludihim, kepada kulit mereka. Jadi di akhirat ada orang dihadapkan kepada Allah dan semua oleh Allah dijadikan saksi tadi dalam surah Yasin tadi. Diminta keterangan oleh Allah. Diambil keterangan untuk memberikan kesaksian di muka pengadilan Allah. Termasuk yang disuruh memberikan kesaksian, tanganlah, kakilah, kulitlah. Lalu orang ini berkata pada kulit-kulit mereka, karena kulitnya memberikan kesaksian apa adanya. Lima syahidtum alaina. Lima, kenapalah syahidtum kamu wahai kulit-kulit memberikan kesaksian alaina. Kesaksian keterangan yang memberatkan ke atas kami. Syahidah ala itu mana? Kesaksian keterangan yang memberatkan. Kalau di dunia biasanya saksi yang didatangkan yang dikuatkan oleh pendakwa.
Saksi yang didatangkan oleh pendakwa raya, itu yang memberatkan yang tertuduh. Kalau saksi yang didatangkan oleh si peguam bela, meringankan kan. Jadi kulit ini memberikan keterangan di hadapan Allah, dan keterangan yang memberatkan yang empunya kulit tu. Peliklah orang ni. Kenapa lah kau kata begitu ai kulit? Bukankah dulu aku habiskan ratusan ringgit untuk bela kamu? Ratus ringgit itu setiap hari, bukan setiap bulan. Kamu calo sikit pun aku licin-licinkan. Kamu hitam sikit pun aku putih-putihkan. Awak lenguh pun aku pijit-pijitkan. Sayang sungguh, di akhirat boleh memberikan saya Allah. Terkejut ini orang. Ya, kulit selambalah jawab. Qalu, berkatalah kulit-kulit mereka. Ini jawapan dia. Oh, kamu nak tahu wahai manusia, kenapa aku boleh memberi kesan seperti ini dan aku boleh berkata-kata di muka pengadilan Allah ini? Antaqanallah. Yang membuat aku boleh berkata-kata itu adalah Allah. Masya Allah. Kan aku yang dicipta oleh Allah. Bila Allah menghendaki aku berkata-kata, ya aku boleh bercakap lah. Boleh memberi keterangan. Allah yang mana? Alladzi antaqa kulla syai'. Allah zat yang telah menjadikan segala sesuatu boleh berkata-kata. Antaqa. Maknanya jika Allah kehendaki jamaah sekalian, bukan hanya mulut, bukan hanya tangan, bukan hanya kaki, bukan hanya kulit. Apa sahaja benda ciptaan Allah. Apabila Allah kehendaki, dia boleh berkata-kata. Dalam Quran banyak Allah berdialog dengan bumi, Allah berdialog dengan api. Tu kisah Nabi Ibrahim, hai api, sejuk, sejuk dia. Itu berdialog dengan api. Ya, antaqana kulla syai' wa huwa khalaqakum, dan Allah yang seperti itu jugalah yang telah cipta kamu awwala maratin, kali yang pertama, wa ilaihi turja'un, dan kepadanya kamu dikembalikan. Itu jawabannya. Kenapa kuasa Allah yang mutlak itu hanya akan nampak dengan jelas dan tidak ada yang meragui seorang pun, sikit pun di akhirat. Sedangkan kuasa Allah yang mutlak itu juga berlaku di dunia. Tapi kenapa di dunia nampak macam seakan-akan, seolah-olah kuasa Allah ini tidak mutlak. Atau dalam bahasa yang mudah, Allah punya kuasa yang mutlak di dunia terhadap makhluknya. Tapi kenapa seakan-akan Allah tidak punya kemampuan untuk menguatkuasakan kuasanya? Seakan-akan ya. Ini sebabnya. Ini Quran yang jawab. Karena di dunia ada taklif dan di dunia manusia diberi. Nah, dua-dua ini tak ada. Ringkas kata, di dunia tempat untuk beramal. Kalau kita beramal dan tak diberi kebebasan memilih, macam mana? Kalau budak masuk bilik pemeriksaan, jawab soalan SPM, lalu tidak diberi kebebasan untuk menjawab, sebenarnya mereka dipaksa oleh kementerian, awak mesti jawab 1, nombor 2, 3, 4. Ya, sama ada lulus semua atau gagal semua. Jika budak itu semua cemerlang, karena tidak ada pilihan untuk menjawab, melainkan pilihannya telah ditetapkan, dipaksakan oleh yang buat soalan. Jadi jika mereka dapat 37A+ pun tak pandai. Saya itu untuk mengetahui berjaya atau tidak, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya, sunnatullahnya mesti diberi hurriyatul ikhtiyar. Hanya jangan salah guna, itu je lah. Kau bisa memilih itu, jangan salah guna. Ini maksudnya hurriyatul ikhtiyar bab agama ya mas, ya. Hurriyatul ikhtiyar ini maksudnya dalam masalah agama, bukan masalah pilihan raya. Itu lain cerita, saya tak sampai terpulang jemaah itu. Itu terpulang. Ini bab agama, jangan salah. Nih, Allah suruh buat, mentang-mentang dibenarkan, diberi pilihan untuk tak buat, lalu tak buat. Wih, besar tu akibatnya tu. Besar akibatnya. Jadi boleh difahami? Atau ada yang ingin bertanya agamanya, atau ingin menambah penjelasan? Silakan. Ada yang ingin menambah penjelasan atau nak tanya, silakan.
Okey, sudah tidak ada. Baik, sekarang kita akan teruskan penjelasan uraian ayat yang ke-27 dan 28. Di mana pada siri lepas 2 minggu lalu saya baru sempat menyampaikan sababun nuzul ayat ini. Betul? 2 minggu lepas ayat 27 dan 28 kita sudah baca, betul? Sudah baca kan? Belum lagi. 2 minggu lepas, kalau itu saya pernah menyebut yang kita akan pelajari ayat 27 dan 28, betul? Dan sudah sebut akan, betul? Nah, betul lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini nasib orang-orang kafir yang dinyata oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ayat 26, hujung ayat 26 Allah berfirman, wa kana yauman 'alal kafirin asira. Betul? Dan adalah hari kiamat nanti merupakan hari yang sangat susah atas orang kafir ke kafir? Kafir. Ya, saya Selangor, kafir lah. Kalau kafirnya itu totok, kafir. Kalau biasa kafir. Sebab kata orang, kalau biasa aja munafik. Kalau totok munafik. Macam mana orang kafir macam hari kiamat nanti bagi orang kafir asir. Asir itu memang sangat susah. Tak ada kesenangan sikit pun. Penyesalan maksimum, kecewaan maksimum. Pakai sin ya, jangan masih kan? Atau asir pakai asir. Jangan pakai short. Kalau wa kana yauman 'alal kafirin asira, pakai short. Asir itu mana jus? Asir burtukol, orange juice. Jadi apa pula orang kafir di akhirat dapat jus ni? Asir. Pakai sin. Lalu Allah bagi contoh, satu di antara contoh bahawa orang kafir nanti akan menghadapi kesusahan, penyesalan, tidak ada kebahagiaan sikit pun, tak ada kesenangan sikit pun. Allah jelaskan dalam ayat 27, 28. Ini contohnya. Wa yawma ya'abbu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittahadtu ma'ar rasuli sabila. Wa yawma, dan pada hari, pada waktu, pada ketika ya'abdu menggigit. Abda ya'abdu menggigit. Az-zalimu, orang yang zalim, mana orang kafir. Menggigit ala yadaihi, atas tangannya. Apa maknanya gini? Ini bahasa istigharah ya Mas, bukan bahasa majasi. Jangan difahami hakiki. Kalau difahami hakiki nanti di akhirat orang kafir cuma macam ni. Bila di akhirat ada orang macam ni, kafir lah tu. Nah ini dah jadi bahasa Melayu kan? Menggigit jari apa? Bahasa Melayu? Oh, gigit jari Kang awak. Jangan lambat-lambat Kang awak gigit jari. Mana apa ya? Misal kan? Inilah. Dan ini bukan gigit jari, gigit tangan. Mana apa tu? Wahai pemenyesal kot. Ini jangan difahami secara harfiah, bukan. Quran ini penuh dengan bahasa, ya kalau dulu ada satu subjek, akhirnya apa? Karena saya hanya ambil satu semester, jadi akhirnya menyesal sekarang. Masa belajar tafsir, ada satu subjek, yakni ayat-ayat komunikasi. Sepatutnya paling kurang 3 semester. Baru nanti dapat, apa istilahnya ya? Ya, bagai kredit lah. Jadi dia nilai degree nanti naik lah gitulah. Ya, hanya kasih semester, ya itu ibaratnya nak makan baru basuh tangan tak jadi makan lah.
Tapi hanya menyala sekarang. Rupanya Al-Quran ni, kawan saya akhirnya pakar, jadi saya akhirnya belajar daripada dia, bawa maklumat. Dan Al-Quran ni rupanya dalam ilmu komunikasi lengkap. Kan komunikasi ni kan secara basicnya ya Mas Kiran, cara berkomunikasi yang paling berkesan ni kan menggunakan 3 cara ya. Satu dengan bahasa verbal. Verbal mana bahasa menggunakan perkataan lah, dengan kata-kata. Dengan kata-kata, mungkin kalau orang mengungkapkan perasaan, mungkin saya cinta awak, saya cinta, itu kan saya suka awak, itu bahasa verbal. Yang kedua, komunikasi yang lebih berkesan tu, yakni menggunakan bahasa vokal. Vokal maknanya suara tu, intonasi dia. Orang kata saya suka awak dengan saya suka awak lah, itu kesannya serupa ke sama? Ya, saya minta maaf. Kalimatnya saya minta maaf. Lalu kalau digunakan bahasa vokal, saya minta maaf. Yelah, I salah. Berkesan atau tidak agaknya macam tu? Pasti orang tu apalah minta maaf macam tu. So bahasa vokal tu penting. Yang paling berkesan dalam berkomunikasi rupanya bahasa visual. Bahasa visual ini bahasa yang boleh dilihat kan, macam mana muka orang tu ketika dia mengucap minta maaf sambil macam tu, I minta maaf tu. Kadang-kadang mulut tak bercakap, suara tak dengar, tapi tengok daripada gaya raut muka dia, itu pun orang, oh ya Allah, orang ni betul menyesal. Dan itu lebih berkesan tu, 37% kalau tidak salah itu. Kata Albert Mehrobain, pakar psikologi Jerman kan. Jadi sebelum ada pakar-pakar komunikasi berkesan, Quran tu sudah ada ayat-ayat banyak sekali ya Mas kan. Khasnya bahasa visual. Ini bahasa visual ni gigi jari. Yang dalam ayat yang Quran lain apa namanya? Ta'rifum bisimahum. Kalau kamu nak berkata, nak melihat orang itu cakap benar atau tidak, jangan kamu perhatikan sangat bahasa verbalnya, jangan kamu terpengaruh sangat dengan bahasa vokalnya, tapi hendaklah kamu perhatikan bahasa visualnya. Dan itu ada di dalam Al-Quran. Kamu akan dapat tanda-tanda kebohongannya, yakni melalui matanya. Sehingga ada istilah orang kata, mata boleh berbicara 1002 bahasa. Wah. Nabi pun mengajak kita berdoa, Allahumma wa ayunina minal khianah. Ya Allah, lindungi mata kami daripada khianat. Karena khianat atau tidak, jujur atau tidak, orang tu dalam bercakap, pertama sekali yang memberikan isyarat paling jujur, paling benar, yakni mata. Dan itu sekarang sudah diungkapkan tuh. Itu akhirnya saya menyesal karena akhirnya tak faham sampai sekarang. Tapi ada kawan saya memang itu ambil degree sampai itu, belajar tafsir, tapi pelik. Belajar tafsir dia punya takhusus dia rupanya ini komunikasi, kan pelik. Awak katanya ambil fakulti kajian Islam, tapi macam mana boleh pakar komunikasi? Kan pelik kan? Tapi komunikasi Al-Quran, itulah. Sehingga ya Masya Allah, ada saya lupa, kalau orang tu bercakap, kalau ditanya lah, bercakap matanya agaknya melirik ke atas ke atau ke bawah, ke kanan atau ke kiri, itu ada tu. Kalau ke atas kiri nanti ini. Dari itu maknanya seorang yang nak mewawancari sudah tahu, ini masih bohong ni, ini sedang memikir-mikir memori yang pernah ada. Ujuk coba mengingat. Ini mereka-reka. Betul tu. Itu betul-betul saya kagum lah. Ini bahasa komunikasi Al-Quran lah. Dan memang pernah berlaku di Jakarta ada suatu company, seorang Muslim, ketika nak merekrut pegawai baru, staf baru, ya tentulah di-interview dulu oleh HR dia, HR department kan, engineer. Satu di antara yang nak interview tu, di samping pegawai company tu, pulang,
Tentang kelayakan tentu ya, kalau dah orang minta kerja lalu ada kelayakan, ada degree, double degree, takkan ada ditanya you belajar di mana. You tahu atau tidak, itu pun dah. Walaupun kata orang sijil itu sebagai tanda, ijazah itu tanda yang orang itu pernah belajar, belum tentu ia sebagai bukti yang orang itu berfikir. Betul ya mas, ijazah itu hanya bukti bahwa orang ini pernah belajar, itu saja. Bukan bukti bahwa budak itu pandai. Ya iya. Akhirnya seorang lagi yang dituai untuk interview itu, inilah seorang pakar tafsir, jurusan komunikasi. Dan dia diperhatikan, semasa dia diperhatikan. Oh ini boleh diterima budak ini. Oh budak ini menipu. Oh budak ini. Dari itu, mata dia. Bahasa. Dan itu ada dalam Al-Quran. Dalam surah Munafikun kalau tidak salah. No. Ya, Munafikun kah? Allah memberi tahu kepada Rasulullah, dari kamu boleh mengenali mereka daripada tanda-tanda mereka. Cakap bohong atur. Termasuk ayat ini, orang zalim menggigit jari, maknanya bukanlah hingga putus jarinya. Kempunan lah maknanya. Menyesal tak sudah. Sambil berkata, ini bahasa visual dia. Ini bahasa visual dia. Lalu bahasa vokalnya apa? Yaqul, ia akan berkata, ya laitani, aduhai jika sekiranya aku. Namanya bertamani. Tamani itu mengharapkan sesuatu yang mustahil terjadi. Bukan mengharap. Kalau mengharapkan sesuatu yang akan berlaku namanya rojak. Nah ini tamani. Ya laitani, aduhai jika sekiranya aku ittahattu, aku telah menjadikan, dahulu aku telah menjadikan ma'ar rasuli, hidupku bersama Rasul, berkawan dengan Rasul, sabilan sebagai jalan. Terjemahan harfiah, maksudnya orang ini akan kata, aduhai jika sekiranya aku di dunia dahulu teruslah berkawan dengan Rasul, jalan hidupku dahulu berkawan dengan Rasul, kan nasibku tidak seperti sekarang ini. Bahasa vokal mereka berikutnya, ya wailata. Ini lebih dahsyat. Kalau tadi ya laitani, ini ya wailata. Aduhai celakalah diri ini. Kalau terjemahan harfiah, ya wahai. Waila celaka. Ya itu aku. Jadi mana? Wahai kecelakaan diriku. Dia memanggil-manggil kecelakaan. Bukan panggil anak, bukan ya Robbi, bukan ya Bunaya, bukan ya Abati, bukan ya Akhi, tapi ya wailata, wahai kecelakaanku, datanglah. Seakan-akan begitulah. Waliyadzubillah, ta'udzubillah. Laitani, kalaulah jika seandainya aku lam attahid, tidak menjadikan fulanan si fulan kholilan sebagai teman karib. Orang ini menyesal karena semasa di dunia, yakni salah pilih kawan. Dia pernah berkawan dengan orang yang tak betul. Kemudian ia berkawan dengan orang yang baik. Kemudian ia tinggalkan kawan dengan orang baik, berkawan dengan orang tak betul semula. Di akhirat inilah nasibnya. Jamaah sekalian, sababun nuzul ayat ini, kebanyakan ulama tafsir berkaitan dengan Uqbah bin Abi Mu'aid. Uqbah bin Abi Mu'aid ini orang kafir, tokoh Quraisy, dan teman karib Rasulullah semenjak masa mudanya. Sebelum Nabi menjadi Nabi, ia kawan karib, ya kawan sepermainan lah istilahnya, kawan main sama-sama daripada muda lagi. Dah memang kamcing sungguh lah dengan Rasulullah sebelum Nabi jadi Rasul. Setelah Nabi dilantik jadi Rasul, masih berkawan. Dia menganggap Muhammad Rasulullah kawannya, Muhammad Rasulullah pun menganggap dia sebagai kawan.
Nabi terus berdakwah, tapi Uqbah bin Abi Mu'aid masih belum bersedia menerima ajaran Nabi. Tapi Nabi tak marah. Namanya kawan macam mana ya? Dan tak ada alasan untuk mengamuk kan? Sebab dia tidak memusuhi Nabi, hanya tidak mau menerima ajaran Nabi. Gitu. Kemudian satu di antara kebiasaan Uqbah ini, karena Rasulullah, orangnya suka menjamu, suka belanja kalau sekarang. Suka belanja makan. Termasuk Rasulullah yang sering dibelanja makan. Daripada sebelum jadi Nabi pun suka panggil Nabi Muhammad, marilah aku belanja. Setelah Nabi jadi Nabi pun, dia suka belanja Nabi Muhammad. Masak banyak, jemput Nabi datang ke rumah. Setelah itu, wa kana yusul mujalasan Nabi, dia orang paling banyak, paling sering duduk bersama-sama Rasulullah. Faqadima dzata yaumin min safarin fasana tama'an pada Nabi sallallahu alaihi wasallam ada Rasul. Suatu hari dia baru balik daripada bepergian. Uqbah ini baru balik dari bepergian, tak tahulah mengadakan bepergian apa. Kemudian buat walimah. Dan ini sebenarnya sunnah ya sekalian ya. Islam mengekalkan sunnah ini. Kenduri ini jenisnya sekalian kalau ikut sunnah Nabi, dan ini sebenarnya amalan orang Quraisy sebelum datang Islam pun. Yakni buat kenduri jamu orang selepas balik daripada musafir. Bukan nak pergi. Saya tak kata berdosa tidak, tapi kalau nak ikut sunnah, nak pergi haji, ya pergi aja lah. Kenduri nanti balik bila rumah, balik jemput orang balik. Itu sunnah Nabi. Ini nak pergi kenduri balik. Nak pergi nak? Oh, saya nak pergi tengok anak lah kat luar negeri kan. Ya sudah lah pergi. Jumpa kawan, sempat jumpa tak jumpa. Balik kemudian jemput ke rumah. Apa halnya ni? Yalah ini kenduri pasal saya baru balik daripada London. Baru balik dari London, kemudian singgah sekejap di Puerto Rico. Jadi penat jugalah dalam 24 hari jalan sini tadi kenduri. Sunnah. Dipanggil walimatus safar. Tapi ada orang fahami walimatus safar itu buat walimah sebelum pergi. Tak. Ikut Islam buat walimah kenduri selepas balik itu. Dan apa orang jahiliyah pun buat macam tu. Ini termasuk ni Uqbah ni. Jemput kawan-kawan termasuk jemput Rasulullah. Apalagi Nabi pun pergilah. Kan memang kawan karib. Tak ada alasan untuk tidak pergi. Walaupun dia belum menerima ajaran Nabi. Selepas Nabi datang ke rumahnya, nak suruh makan, dipersiapkan untuk makan, falamma qarubat tu'am, setelah dihidangkan makanan, Nabi sudah tiba masa untuk menyantap jamuan. Nabi berkata kepada kawan karibnya yang masih kafir ini. Ingat ya, Nabi dahulu berdakwahnya pada orang kafir, pada orang mukmin. Ketika turun Al-Quran, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, dah ada orang mukmin atau belum? Belum. Dakwah itu pada orang kafir ya mas sekalian. Tapi sekarang kadang kepada orang kafir kurang, kepada sama muslim gaduh. Saling salah menyalahkan. Apa Nabi kata? Ya Uqbah, ma'ana bi'akili ta'amik hatta tasada alla ilaha illallah wa anni rasulullah. Uqbah, selama ini aku sangat baik pada kamu karena kamu baik pada aku. Dan aku tidak pernah mengecewakan kamu. Kamu jemput, aku datang. Hari ini pun aku datang ke rumahmu karena kamu jemput. Tetapi sebelum aku makan makanan kamu, aku minta satu aja permintaan kepada kamu. Karena tak pernah, Nabi tak pernah buat permintaan apa-apa pada sahabatnya ni. Apa itu Muhammad? Ya, aku tidak akan makanlah makanan kamu ini selagi kamu tidak bersaksi bahwasanya tiada Tuhan yang bersembah melainkan Allah, dan kamu mesti bersaksi bahwa aku adalah utusannya. Maknanya suruh baca syahadatain. Uqbah kata, Muhammad, kalau benda macam tu kecil lah. Kecil. Memang aku dah tahulah bahawa kamu ni orang yang jujur. Sudahlah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah. Bila dah baca syahadah, mana macam mana status si Uqbah ni? Kafir ke mukmin atau muslim? Dah mukmin muslim lah. Seronok Nabi.
Ini dah jadi mukmin dah. Wajib diperlakukan sebagai saudara mukmin. Walaupun baru dipanggil mukmin atau muslim, iman atau Islam komitmen. Dipanggil Islam komitmen. Maknanya sudah punya komitmen tentang Islam. Kan belum apa ya? Belum beramal kan? Belum patut. Ya sudah, tapi muslim. Nabi pun seronok. Qala Ubah asyhadu alla ilaha illallah wa annaka Muhammad Rasulullah. Fa'akala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun makan sama-sama. Luar biasa Nabi seronok. Dan Ubah pun tak rasa bersalah sebab kawan karib macam mana nah? Kawan karib. Jamaah sekalian, Ubah ni punya kawan lain. Di samping, dan memang kawannya ramai kan, orang besar. Ini orang besar ni. Ubah ni orang besar, orang yang status sosialnya tinggi. Jadi tentulah kawannya ramai. Kawannya ramai. Dia ada kawan juga namanya Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf ni punya saudara namanya Umayyah bin Khalaf. Adik-beradik ni. Kedua-duanya ketua Quraisy, Ru'asaul Quraisy yang sangat kuat menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma akbara Ubay bin Khalaf qala lahu. Tatkala Ubay bin Khalaf, kawan karib Uqbah juga, diberitahu bahwa Uqbah bin Abi telah memeluk agama Islam, telah menjadi pengikut Rasulullah, kan sudah sah dah. Apa kata Ubay bin Khalaf? Ya Uqbah, mai. Sobatah. Nampaknya engkau telah punya Tuhan lain. Engkau sudah keluar daripada agama tok dan nenek moyang. Kalau dalam bahasa kasusnya, awaknya engkau ni sudah membawa, minta maaf, sial buat kami. Itu bahasa kasusnya lah. Jadi Ubah pun terkejut lah. Apa hanya kau kata begitu? Ya la wallahi masabatu, kata Ubah. Demi Allah, aku tidak membawa apa-apa, aku tidak melakukan perbuatan yang membahayakan kamu, yang membuat nasib kamu tak baik. Sobar rajul aina salam, maksudnya dia meninggalkan agama asal, memeluk agama yang lain. Walakin dakhala alaihi rajulun. Ceritanya beginilah. Ubay kata Ubah, suatu hari aku jemput makan dan salah seorang yang aku jemput itu namanya Muhammad. Kamu tahu kan Muhammad itu kawan karib aku. Kemudian fabaya kula tu'ami, dia tak mau menyantap makanan yang aku hidangkan selagi illa an asyhadalahu, kecuali aku telah bersyahadah dan permintaan itu aku kabulkan. Rasanya fastah, yaitu ayakhruja min baiti walam. Aku malu jika Muhammad balik tapi tak menjamah langsung makanan aku karena aku tidak menunaikan permintaannya. Sebagai tuan rumah merasa apa ya? Jemput tetamu, suruh makan, tiba-tiba tetamu langsung tak mau menjamah walaupun sikit, hanya karena permintaan walaupun apa sederhana tak di. Kan rasa jamaah sekalian, orang Quraisy ini walaupun jahat, walaupun degil, tapi mereka ini sangat tinggi jaimnya. Sangat tinggi, sangat kuat jaimnya. Tahu jaim? Tahu. Jaga image. Bukan jabatan agama Islam Melaka, bukan. Iya, bagi dia image itu segala-galanya. Tak mau image-nya jatuh, tak mau. Iya. Orang Quraisy itu jadi rasanya habis. Harga diri aku tercemar jika ada tetamu, apalagi kawan karib, datang ke rumah, suruh makan, tapi langsung tak mau. Jangan dan sedih. Akhirnya aku tunaikan permintaan Muhammad. Baca syahadah. Fasah itu. Aku baca syahadah. Lalu dia pun makan. Ma'ana billadhi ardu anka abadan. Itulah kata si Ubay. Itulah yang aku tak suka tu. Itu akan membawa nasib malang bagi kami. yakni kamu telah melakukan sesuatu yang akan mencelakakan kita. Maknanya kamu bukan lagi golongan kami, bukan kawan kami. Bingung si Uqbah ni. Iya, macam mana ya? Jadi dia disuruh pilih ni, kan ada pilihan. Nak pilih Rasulullah Muhammad kawan karibnya daripada kecil, tapi terpaksa meninggalkan
geng-geng lamanya. Ubay bin Khalaf, ada darinya Umayyah bin Khalaf, Abu Jahal, Abu Sufyan, Abu Lahab. Ni abu-abu ni. Dia memang waktu ada, memanglah geng-geng abu ni. Atau pilih dia orang ini, kan ni orang yang besar belakang ni. Orang ini di Makkah ya, bukan di Madinah. Dan tahu di Makkah ni orang yang berkuasa orang kafir. Nabi Muhammad tak punya kuasa apa-apa. Bila ada umatnya disiksa pun Nabi tak boleh tolong, tak boleh bantu, tak boleh membela. Ya paling tinggi Nabi jumpa dia, suruh sabar. Itu je lah. Hatta ketika Sumayyah mati dibunuh pun kan hanya suruh sabar, ya kan. Tak ada pembelaan sama sekali. Kalau aku ikut mereka, Muhammad ni orangnya baik, takkan aku nak tinggal gitu saja. Bila aku terus berkawan dengan Muhammad, ni orang ni bukan omong kosong ni. Kalau kata nak bunuh ni, kalau nak tala ni. Jadi bingung dia dihadapkan dengan dua pilihan ni. Akhirnya dia tanya, wa ma ra'yuk. Ini bodohnya Ubah ni lah. Lalu apa pendapatmu si Ubay? Apa pendapatmu? Apa yang aku harus lakukan? Amal ladhi ardu anka. Apa sesuatu yang aku perlu lakukan yang membuat hatimu senang, suka kami? Apalagi inilah peluang bagi Ubay bin Khalaf di KK dan kawan-kawan. Jangan salah faham. Ubay bin Khalaf di KK dan kawan-kawan. Tak apa, kau pergi je lah. Kau pergi, kau pergi jumpa Muhammad sekarang juga. Bila kamu jumpa, fatabazak fi wajhi, kamu ludah muka dia. Kau ludahi. Kalau kamu jumpa Muhammad sekarang, kamu ludah ke mukanya, mana Muhammad tahulah bahawa engkau sudah putus, kan? Mana putus? Kau tinggal dia dan tak mau lagi berkawan dengannya. Berani Ubah ni cari di Rasulullah ni, bayangkan. Wah, kawan semenjak kecil sebab kanak-kanak ni. Dicari waktu tu Rasulullah sedang solat. Solat di dekat Kaabah. Waktu solatnya bukan solat 5 waktu ya. Solat pagi dan petang itulah. Masa Nabi sedang sujud itulah si Ubah yang badannya besar tinggi. Orang Arab dalam besar tinggi. Saya tak tahu perutnya macam mana. Naik dia tengkuk Nabi, dipijak oleh Nabi dengan 2 tangan. Nabi pernah cerita dalam sirah, hampir-hampir masa itu aku tak boleh bernapas. Ya mungkin karena yalah badannya besar, tinggi, tentulah tak tahulah berapa kg ya orang Arab saat itu. Puratanya berapa kg berat yang ini? Takkan 70 kg. Makan pun separuh unta habis. Setelah itu, tak cukup itu, habis salat, ludah betul mukanya atas arahan si Ubay bin Khalaf ini. Jadi Nabi pun tahulah, ini mana sudah. Nabi bersumpah, demi Allah, jika sekiranya kita ditemukan oleh Allah di luar tempat ini, mana di luar Makkah lah, aku yang akan membunuh, aku sendiri akan membunuhmu wahai Ubah. Sudah, itu sajalah. Selesai itu sajalah, pisah. Sehingga Nabi hijrah ke Madinah dan dia pun, tapi Nabi sudah tahu bahwa orang ini sudah, Uqbah telah kafir. Tinggalkan Nabi Muhammad, berkawan dengan Muhammad karena lebih memilih si golongan si abu-abu ni lah. Abu-abu bla-bla ni. Dah, cerita habis di situ aja. Betul yang sampai dah Nabi dah ke Madinah. Tak sampai 2 tahun di Madinah, kan? Berlaku peperangan Badar. Betul kan? Tak sampai 1 tahun, belum cukup 2 tahun. Nabi dengan tentera Islam yang hanya 300 lebih keluar ke medan Badar. Orang Makkah di bawah pimpinan arahan Abu Jahal keluar dengan kekuatan tentera lebih 1000 orang. Ringkas cerita, Allah beri kemenangan, kejayaan luar biasa pada orang Islam. 70 orang kafir ditawan, 70 dibunuh. Harta dirampas. Salah seekor daripada 70 yang ditawan. Seekor ke seorang ya? Ini kafir ini. Orang ya? Orang juga ya. Ditawan. Selebihnya dibebaskan. Atas kalau Nabi pernah tanya Umar, apa kita patut nak buat dengan tawanan perang? Maklum ini kali pertama ini.
Belum ada pengalaman menang perang, apalagi punya tawanan. Jadi Nabi bermusyawarah lah. Apa pendapatmu Umar tentang tawanan perang yang baik ni? Apa kita nak buat? Bunuh aja Rasul. Ya, tanya pada Umar. Ini je lah. Lah, Umar kan ada pengalaman dulu. Oh, bunuh. Ya, ini musuh Allah. Ini. Nabi tanya Abu Bakar. Abu Bakar, kalau menurut pendapatmu macam mana Abu Bakar? Ya, kalau menurut aku ya Rasul, kita bebaskan aja lah. Tapi dengan syarat menebus. Yang punya harta suruh menebus dirinya. Bayarlah yang mahal. Nih yang kaya raya seperti mana Abbas. Waktu Abbas bin Abdul Muttalib, bapa saudara Nabi, masih kafir. Wow, dikenakan oleh Nabi tebusan sangat mahal karena dia kaya. Yang tak mampu menebus dirinya dengan harta benda, suruh mengajak anak-anak Madinah, anak-anak orang Ansor, membaca dan menulis hingga pandai. Bila dah pandai baru mereka, kan itu kan yang dalam apa sirah disebutkan. Nabi pilih pendapat Abu Bakar. Nabi kurang setujulah pendapat Umar. So Umar ni lah kan memang begitu kan sejarah Umar. Tetapi akhirnya turun ayat yang menyatakan bahawa Allah lebih condong kepada pendapat Umar. Nabi kan ditegur oleh Allah dalam ayat itu kait itu. Kenapa kamu ada dalam ayat yang lain? Tapi tak apa. Ringkas kata, daripada 70 orang yang tawanan itu jamaah sekalian, dia bebas lah. Bebas sama ada menebus dia atau mengajar. Kecuali yang ni. Yang seorang Ubah ini tidak dibebaskan. Dia pun protes lah. Tapi dia ingat, dulu Muhammad berjanji. Lepas aku ludah dia berjanji bila dipertemukan di luar Makkah, dia sendiri akan membunuhnya. Betul yang seorang ni Nabi tak bebaskan. Lalu Nabi perintahkan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an untuk membunuh. Sahabat bingung memahami perbuatan Nabi ini. Kenapa Nabi sampai hati yang lain? Kenapa yang untuk seorang? Lalu Nabi ceritalah. Kamu tahu tak siapa orang tu? Itu Uqbah bin Abi Mu'ayyid. Ubah itu macam Nabi ceritalah dahulu pengalaman di Makkah. Masa di Makkah Nabi tak pernah cerita kepada siapa pun, walaupun dipijak tengkuknya hampir tak boleh bernapas, diludahi mukanya, siapa dia, barulah sahabat faham. Barulah sahabat faham. Jadi ini matinya apa? Setelah jadi tawanan perang ya mas sekalian. Jadi tawanan perang. Dan adiknya pun jahatnya waliyadzubillah. Namanya Umayyah bin Khalaf. Itu majikan itu tuan kepada Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah, inilah dulu tuannya namanya, yang menyiksa sampai waliyadzubillah itulah. Yang akhirnya Bilal dibeli oleh Abu Bakar As-Siddiq daripada Umayyah bin Khalaf, kemudian dimegirikan oleh Abu Bakar. Nih orangnya. Ketika pelaku peperangan ya mas sekalian, siapa yang berjaya membunuh Umayyah bin Khalaf ini? Mati kafir. Bilal. Masya Allah. Itulah sejarah. Orang yang dahulu jadi hamba abdinya, yang disiksa teruk, setelah beberapa tahun kemudian, dia Muslim, dia tak kafir, yang berjaya membunuh Umayyah, yakni Bilal bin Rabah. Qutila fi ghazwati Badr, dalam perang Badar juga. Masya Allah. Jadi orang-orang ini orang kafir, tapi kawan baik dengan Rasulullah sebelum Nabi jadi Nabi. Okay. Kemudian memeluk agama Islam selepas Nabi jadi Nabi, ketika Nabi jemput rumah itulah. Tapi mereka bingung, nak terus pilih berkawan dengan Rasulullah ke, tapi diugut oleh kawan-kawan lamanya, atau lebih suka berkawan dengan kawan lamanya yang orang serba ada. Ni semua kaya raya ni ya Mas Ilan. Ni semua orang kaya raya, Masya Allah. Ya orang terpandang lah di Makkah. Takkan aku nak tinggalkan dia kerana Muhammad. Elok tinggalkan Muhammad. Muhammad tu siapa? Dan jaimnya sangat tinggi. Nanti di akhirat dibangkitkan oleh Allah di alam barzah. Inilah yang Allah katakan. Orang macam Uqbah. Ini tapi di sini tidak disebut ya, nama Uqbah tak ada ya.
Nak dalam ayat 27, 28 nama ubah tak ada kan? Jamaah sekalian, dalam kaidah tafsir, bila di dalam Al-Quran satu-satu cerita itu pelakon utamanya, watak utamanya tidak disebut identiti dia, maknanya orang yang senasib seperti dia ada banyak orangnya. Banyak sentiasa berulang-ulang. Fir'aun itu bukan nama benar je mas kan. Fir'aun itu gelaran. Sebab itu orang yang peranginya macam Fir'aun akan sentiasa berulang. Di akhirat nanti orang macam Uqbah dan yang sekepala dengannya hingga akhir zaman, dia gigit jari. Maknanya kecewa dan menyesal. Sambil berkata, aduh, kenapalah dulu aku tidak teruslah menjadi pengikut Muhammad, pengikut Rasul. Kalaulah dahulu aku tetap mengikuti Rasulullah, kan nasibku tak seperti ini. Celakalah diriku, kenapa aku jadikan si Ubay jadi kawan karib pula. Kenapa? Tapi apa maknanya menyesal di sana? Ayat ini sangat dalam sekali. Maknanya sangat luas sekali. Ini panduan kita untuk memilih kawan. Jangan sampai salah pilih. Ini ayat dia. Ya, jadi walaupun ini cerita akhirat, cerita yang belum, yang apa namanya yang masih akan berlaku kelak lah. Tapi Allah sudah beritahukan kepada kita. Ar-rajulu ala dini khalilihi falyandur ahadukum man yukhalil. Nabi bersabda dalam hadis Abu Daud dan hadis Turmuzi yang dinilai sahih oleh Nasir Al-Albani daripada Abi Hurairah. Terjemahannya, seseorang itu dapat dilihat, dapat dinilai siapa dia melalui sahabatnya. Maka hendaklah kamu perhatikan dengan siapa ia berkawan, sahabat. Kalau kita nak tahu siapa A itu, jangan tanya A, mesti ceritanya elok-elok lah. Awak ni sebenarnya siapa ni awak ni sebenarnya orang baik. Oh, saya baik. Awak ni sebenarnya jujur ke? Saya jujur. Sebenarnya awak ni dermawan ke loke? Saya dermawan. Tanya pada ya tak ada makna lah. Tanya pada kawan karibnya. Nanti kita boleh mengorek. Artinya apa? Li'annal qarin bil muqarini muqtadin, kata orang Arab. Karena kawan itu biasanya mengikuti orang yang ia jadikan kawannya. Ulama salaf berkata, wa'iyadzubillah, ini bahaya sekali ya. As-sahibu sahibun imma ilal jannah wa imma ilan nar. Sahabat, orang yang kita jadikan kawan dan teman itu jamaah sekalian, sahib nanti akan menarik. Sahib itu menarik. Dia akan menarik kita, sama ada ia akan menarik kita ke surga atau dia akan menarik kita ke dalam neraka. Hati-hati bersahabat. Hati-hati bersahabat. Sehingga adalah apa namanya, seorang ulama, lebih terkenal dia sebagai seorang ulama sufi, ahli tasawuf, walaupun dia sebelumnya dia seorang ahli tafsir, ahli hadis, ahli fiqh, tapi merasa kurang puas dengan ilmunya, lalu ingin merasakan kelezatan beribadah pada Allah, lalu mendalami masalah hati. Namanya Ibnu Athaillah As-Sakandari. Beliau berkata begini, I'lam annal mujanasah takunu bil mujalasah. Ketahuilah bahwasanya penyerupaan atau persamaan itu disebabkan oleh karena persahabatan. Yang baik bila berkawan dengan B yang tak baik, lama-lama sama ada yang menjadi tidak baik atau B yang menjadi, pasti itu. Orang itu lama-kelamaan akan serupa, akan punya persamaan dengan orang, dengan siapa yang dia berkawan dengannya. Ya. In jalasta ma'al masrur surirta.
kalaulah awak suka berkawan dengan orang yang punya sifat kebiasaan optimistik dalam hidup, positive thinking dalam bahasa sekarang, nanti lama kelamaan pun kamu pasti punya sifat tafaul. Karena kita berkawan dengan orang yang berfikir positif. Nanti lama-lama kita pun, iyalah. Wa in rafaqtal ghafilin ghafalta. Tapi jika kamu suka berkawan dengan orang yang leka, lengah, cuek, lama-lama pun awak akan jadi cikgu lupa. Jadi pelupa, jadi lalai juga tak kisah. Dulu rajin je mas sekalian pergi kelas. Tak pernah miss. Semenjak berkawan pada orang yang tak rajin pergi kelas tapi rajin pergi. Iya, lama-lama hilang. Tanpa disedari tiba-tiba, kenapa ya? Saya macam bukan saya yang 5 tahun dulu. Iya je mas sekalian. Tanpa disedari. Ya bukan overnight kemudian bertukar, tidak. Hati-hati. Wa in jalasta ma'adzakirin dzakarta. Tapi bila kamu sukalah bersahabat dengan orang yang suka zikir, suka buat baik, suka tolong orang, suka banyaklah, nanti kamu pun akan jadi orang macam tu. Wa in sahabta naimin nimta, kata beliau, dan bila kamu suka bersahabat dengan orang yang kuat tidur, lama-lama awak pun boleh tidur kerana awak semua tidur. Wah, kita bukan jenis orang yang suka tidur. Iya. Ini lama-lama, bukan masa itu terus. Tidak. Wa in sahabta amwataddin, ini bahaya. Dan bila awak suka berkawan dengan orang yang hatinya mati. Hati mati. Kerah. Kan? Buat dosa senyum-senyum, diingatkan dengan neraka tak takut, itu hati mati ya. Melakukan perintah Allah terasa ini bebanan, melanggar larangan Allah, itu kepuasan. Kalau kita suka berkawan dengan orang seperti ini, nanti yumit dinuka fi qalbi, nanti hati kamu pun akan mati. Maksudnya, kata Ibnu Athaillah ini, seseorang itu pasti akan dipengaruhi sedikit banyak oleh orang yang ia berkawan dengannya. Yang hebat yang dipengaruhi atau yang mempengaruhi? Yang hebat. Yang mempengaruhi kan? Yang mempengaruhi itu yang hebat, walaupun salah kan lebih kuat maknanya. Lainlah kalau kita baik berkawan dengan orang yang tak baik lalu orang jadi tak baik, itu alhamdulillah. Maknanya ia terpengaruh dengan kita. Sebab itulah Quran dah beritahu, hati-hati, tengok. Gara-gara takut kehilangan kawan karibnya yang dianggap selevel dengannya. Ini dianggap selevel ni. Yang lain ni apa namanya, Umayyah, Abu Jahal, ini kata Ubah, ini. Ini memang satu taraf, satu makom ni. Satu kasta ini. Kelasnya sama. Ini ikut Muhammad jadi apa? Apalagi nanti dia kawan-kawan ikut. Tak tahunya di akhirat jadi situ, dan mereka kekal dalam neraka. Salah pilih sahabat. Salah pilih sahabat. Sebab itulah Allah pun berfirman dalam Al-Quran. Allah berfirman kepada Maryam alaihissalam. Maryam ni seorang yang baik atau baik ya? Sangat baik. Wanita pilihan Allah. Satu di antara pesanan Allah kepada Maryam alaihissalam di dalam surah Ali Imran ayat 43, ya. Surah Ali Imran ayat 43, Allah berfirman, ya Maryam, wahai Maryam, uqnuti, patuhlah, taatlah engkau, li rabbiki, bagi Tuhan engkau, wasjudi, dan sujudlah engkau, warka'i, dan rukuklah engkau, ma'ar rakiin, bersama orang-orang yang
Rukuk. Ali Imran 43. Wahai Maryam, patuhlah kamu kepada Tuhanmu ya. Sujudlah kamu ya. Rukuklah kamu ya bersama orang yang rukuk. Tengok, warka'i ma'ar-raki'in. Rukuklah bersama orang yang rukuk. Sujudlah bersama orang yang sujud. Patuhlah kepada aku, kata Allah, bersama orang patuh. Maknanya Maryam sesoleh itu pun masih dipesan, diingatkan oleh Allah, sentiasa kamu ni sujud Maryam, kamu ni suka rukuk, kamu ni suka patuh pada aku, maka pastikanlah kamu sentiasa berkawan dengan orang-orang yang rajin rukuk. Karena bahaya kalau walaupun kamu sudah rajin rukuk, nanti kamu berkawan baik dengan orang yang tak pernah rukuk, lama-lama kamu tidak rukuk malah merokok. Dia kata warka'u ma'ar-raki'in, merokoklah bersama orang merokok. Lah, rukuk bukan rokok. Ini maksudnya. Jadi apalagi sekarang ya, Allah Akbar. Sekarang kan susah ya Mas Yan ya. Kawan tidak semuanya fizikal sekarang kan. Ini gara-gara makhluk bernama HP inilah. Gara-gara HP, gara-gara inilah. Kan kawannya seluruh dunia. Cobalah kalau bahaya zaman sekarang. Pasti pengaruhnya. Saya kadang membayangkan begini ya. Agak-agak suka apa kalau ada, bukan ada masa ya, sering ada masa untuk melamun sebetulnya. Sering ada masa untuk melamun. Bila melamun itu sampai berpikir gini. Iya ya, agak-agak mana yang lebih susah ya. Saya yang mendidik anak saya dalam zaman moden yang boleh katakan lumayan senang berbanding orang tua saya dahulu, atau orang tua saya dahulu yang relatif susah daripada saya mendidik anak-anaknya. Wah, anak mereka lebih ramai daripada anak saya. Saya sering gitu. Sekarang mungkin kalau saya nak panggil anak saya cukup, hai balik. Dulu mak saya kalau panggil saya main macam mana ya? Kalau saya dengar bermain, katalah, takkan balik pakai apa ke benda? Dikejonya yang mana jiran. Iya, tanya jiran. Oh, lebih susah agaknya. Saya fikir lebih susah. Nak hantar sekolah tak boleh, nak itu lebih susah, nak ngajar lagi apa. Tapi saya salah fikir-fikir, nampaknya orang dahulu lebih senang mengajar anak daripada sekarang. Dengan kemudahan yang sepatutnya makin mudah, kita lebih susah. Coba jamaah renungkan, dan boleh melamun seperti itu boleh ya. Lebih susah. Ini anak baru 2 orang, 3 orang dah bingung. Dulu anak orang tua 10 senang aja. Dan semua sekarang jadi orang. Ini didik 3 orang pun, ayuh, pening. Inilah pasti pasal sahabat ya. Pasti pasal sahabat. Jadi tolong kita perhatikan apa ayat ini, dan hadis sangat banyak yang sebagaimana ini. Berkenaan ini hadisnya sangat banyak. Nabi mengatakan, contoh yang terakhir yang dibacakan ya, hadis Nabi riwayat Muslim daripada Musa Al-Asy'ari, innama mathalul jalisi salih kawajisau kahamil miski wa nafikil kir. Sesungguhnya perumpamaan orang yang berkawan dengan orang yang soleh dan perumpamaan orang yang berkawan dengan orang yang buruk, yang jahat, yakni sebagaimana berkawan dengan penjual misk, minyak wangi, perfume, wa nafikil kir, dan tukang pandai besi. Berkawan dengan penjual minyak wangi dengan berkawan dengan si pandai besi. Tukang buat apa tu? Pandai besi namanya, yang buat pisau. Kan dulu besi dibakar, lepas itu di tempa di macam tu lah ya. Fakamilu miski imma ayyuhdiyaka wa imma antab'aka minhu. Adapun seorang yang minyak wangi itu kadang apa tu, yuhdiyaka tu cik. Nah, kita tak beli tapi keluar wangi tu. Atau mungkin dia menjual minyak wangi kepada kita, wangi kita, pada diculik macam tu. Tetapi wa iman tahimu rihan thayyibah, atau paling tidak ya bau wangilah keluar pada kedai perfume kan. Wa nafiqul kir, adapun bila kita berkawan dengan pandai besi, masuk ke kedai pandai besi atau kilang dia yang penuh dengan arang tu kan, dengan bau itu, imma ayyuhul apakah ya boleh jadi nanti baju kamu akan terbakar.
terpecik api dia. Wa imma anta jidarihan khabitha, atau kamu keluar bau kamu dah tak sedap dah. Ini Nabi perumpamaan bagi perumpamaan 14 abad yang lalu ya mas sekalian. Itulah pengaruh kawan. Jadi kawan tu ya kita kena pandai-pandai lah ya, bersahabat kena pandai-pandai. Bersahabat dengan orang yang rajin baca Quran, insyaAllah lama-lama kita rajin. Bersahabat dengan orang yang dermawan, insyaAllah lama kita jadi dermawan. Bersahabat dengan orang yang suka memberi. Bersahabat dengan orang yang kuat makan, ya lama-lama kita jadi kuat makan. Tak tahu kenapa tiba-tiba jadi kuat makan. Bersahabat dengan orang yang suka cerita pakaian, lama-lama kita minat. Akhirnya iyalah seronok lah awak pun. Hati-hati. Hati-hatilah. Wallahu alam. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana fi khusr illa alladziina amanu wa salihat. Tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.